Salute à tutti, à seguita è à fine di Campà quì in Santu Petru di Tenda, nant'à RCFM, nant'à e nostre rete suciale Facebook è Instagram. È emu à compie in musica cù dui giovani cantori, originariu di Santu Petru di Tenda, anu creatu u so gruppu, i Brumichesi, ritruvemu subitu à Pierre-Ange è Thomas in musica dunque. RCFM è Campà quì. Allora, st'amicizia hè nata quì, intornu à a musica, cù sta leia cù a musica, cantavamu sempre in paese, in piazza Chiesa. N'emu fattu parechje serate custine, cù l'amichi di paese è trà di noi. Hè venuta prima, bè, cù Pierre-Ange, s'hè fatta cusì, ellu cantava digià, è eiu aghju amparatu dopu à sunà di chitarra, m'hà datu l'asgiu d'amparà à sunà di chitarra è s'hè fatta cusì. È bè, aghju cuminciatu prima cù a chitarra, aghju amparatu prima a chitarra, aghju un babbu chitarristu chì canta appena dinù, è dopu, bon, da chjucu, è dopu aghju fattu u cantu più tardi, quandu aghju piantatu a chitarra, è dopu aghju ripigliatu u cantu è a chitarra. È bè, i Brumichesi hè natu, bè, custì, emu dettu, in piazza Chiesa, cantamu, cum'è l'hà detta Thomas, ancu cù d'altri, u paese, i giovani, è noi un ghjornu ci anu chjamatu per cantà in caffè, in casta, è emu rispostu di sì, è dopu emu cuntinuatu, ci anu chjamatu di quì, di quallà, è emu cuntinuatu à cantà. U ripertoriu cantemu in corsu, soprattuttu, è dopu pruvemu à fà appena di varietà francese, inglese, ma stemu nant'à u corsu. Emu cantatu in u rughjone, custì in paese, San Fiurenzu, Bastia, ma dinù in Corti. Soprattuttu, ma soprattuttu quì. Principiemu pianu pianu, emu i testi, dunque, emu Ghjuvan Petru Mattei, una canzona chì n'emu prisentatu u 15 d'aostu per Citadella in Festa. Dopu pruvemu ancu noi à scrive, à cumpone, è, bon, voilà, emu i testi ancu di l'amichi Petru Saveriu Luciani, per esempiu, è voilà, pruvemu, ci piace ancu à creà. À l'ombra di a custera, fiume ch'ellu si rammenta, fiume ch'ellu sonu lidu, ch'ogni tantu si rammenta. Un'orchestra di fucili discitatu là dinò, chì a polvera ragiona, da Niolu à Ponte Novu. Penetrendu e vallate, quandu l'ecu si sbucina, prima face i monti sacri, quelli di Santa Regina, prima face verde ripe di Rustinu è di Scamone, è u fiume fala in mare, tassanendu ogni pentone. L'orchilotta tremenda, scempieranu a Cursichella, serra l'ultima angunia, o serra l'alba nuvella, ci paladini. O so tombu sò impiccati, ma per fà stu finimondu sò chì sò risuscitati. Cusì parla Fiumegolu, chì ùn s'hè datu mai ragione, è chì ùn arza mai l'ochje chè per fà st'implorazione. Eccu, ghjè cù a voce di Pierre-Ange è Thomas di i Brumichesi chì si compie È campà quì in Santu Petru di Tenda. Hè statu un piacè d'esse statu à fiancu à voi, dunque, sta settimana in stu magnificu paese. Noi ci ritruvemu, ben intesu, da quì à pocu in un altru paese, in un'altra pieve. À ringrazià vi è à prestu. RCFM, È campà quì.